very fortunate over the years to be known as a destination of high quality and we are proud that investment in our island will secure that reputation well into the future. To further safeguard that reputation, our government will continue its efforts to work closely with the Aruba Tourism Authority, the AHATA, and the entire tourism and hospitality industry in exploring opportunities to further invest in our product and in the visitor experience. Una vez más, a todos quiero agradecerles por su presencia y esperamos que se contagien del efecto Aruba y que sigamos trabajando en conjunto para seguir atrayendo turistas de la región latinoamericana. Muchas gracias por su esfuerzo y dedicación en nuestra isla feliz. Again, I thank everyone for your passion, for your commitment to Aruba, and for taking the time from your schedule to join us this week. I wish you an enjoyable, productive, and above all, a successful conference. Durante nos conferencia global, unda cu nos tin mas cu 100 persona presente di nos diferente mercado internacional, cu a worde acompaña awe, naturalmente, tur e dianan aki door di nos socionan local. Semper nos ta tuma un momento riba e di dos dia, despues di anochi cu nos ta haci apertura, nos ta tuma un momento mainta pa bay mas di parti di formalidad. Esaki ke men cu nos ta papia di nos planesnan, di nos strategia como Aruba. Y awe nos a enfoca hopi riba kico ta bay cambia. Semper nos ta trata di haci esey naturalmente. Y a splica awe con ATA a bin ta traha riba su di cuatro plan di negoshi, pues di cuatro Multi-Annual Corporate Strategy. Y esaki ta delinea nos aspiracion pa un temporada di dies aña, pero claro cu metanan y accionnan pa otro aña, pa e aña siguiente, etcetera, etcetera. Pues nos a trata di splica na tur con Aruba y ATA tambe na e caso aki tin oido pa tendencianan cu nos ta mira riba nivel global pero tambe local. Aki a toca tema di por ehempel overtourism. Nos a reconoce esey, nos a indica cu tambe trata di ilustra diferente accionnan cu a bin ta haci caba riba nivel di desaroyo di bo producto pa bo mitiga cierto impactonan pero tambe pa bo stimula otro cosnan cu por yuda nos tog contraaresta e fenomeno aki. Y di otro banda nos a para keto tambe na strategia di comunicacion, pues no solamente internacional pero tambe local y con Aruba a bin ta haci cambio den strategia di comunicacion y den posicionamento di e marca Aruba. Antes, prome cu awe nos ta papia di nos kier pa bo feel it, pa bo soña di Aruba, nos kier pa bo want it, pa bo bin bo vacacion na Aruba y nos kier pa bo get it, pa bo cumpr'e. Awor aki nos ta papia di feel it, want it, get it, protect it. E protect it a bira un parti central den nos strategia di comunicacion awo y esey ke men cu manera mi a bisa caba internacionalmente Aruba ta bay ta un destino cu ta bay papia mas di esaki pa nos mes un bienestar como Aruba pero tambe como un stakeholder importante den industria turistico global.